Dengan bahasa ini, walaupun kita bahasa Melayu, bahasa Cina, bahasa India, bahasa Iban, bahasa Indonesia, yang pentingnya kita serumpun tinggal di Nusantara ini, haruslah kita bersilaturahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat bertemu kembali di channel Askalani Studio. Apa kabar semua sahabat-sahabat di luar sana? Semoga sentiasa sehat walafiat, dimurahkan rezeki sentiasa, dan juga sentiasa dipanjangkan umurnya dengan keberkahan. Insya Allah pada hari ini, di bulan yang mulia, di bulan yang Ramadan ini, semoga kita dapat mengamalkan amal ibadah kita dengan lebih sempurna lagi, guys. Jadi apa yang kita mau react pada hari ini, guys? Hari ini kita bercerita pasal bahasa, guys. Pasal bahasa Indonesia, bahasa Melayu, dan macam-macam bahasa. Tetapi pada video kali ini, terdapat satu video yang saya tengok tajuk dia, warga Malaysia tak pandai bahasa Melayu. Ini unik sikit, guys. Pasal apa sebenarnya dalam video ini mengatakan sedemikian? Oke. Video ini kita dapat daripada Sinar Harian, yaitu Malaysia punya channel, guys. Oke, tajuk yang disampaikan ini juga, guys, membuat saya penasaran kenapa warga Malaysia ini tidak pandai bahasa Melayu. Apa sebenarnya yang diceritakan melalui video ini? Oke, jom kita sama-sama saksikan, guys, ya. Oke, sebelum itu tajuknya ialah warga Malaysia tak pandai bahasa Melayu. Kenapa, guys? Kenapa sedemikian? Oke, jom kita sama-sama saksikan. Secara peribadilah, pertama-tamanya kita perlu memperkasakan bahasa Melayu itu di dalam negara kita terlebih dahulu. Sebelum kita ingin menyebarluaskannya ke tempat-tempat di luar Malaysia. Oh, ini pasalnya. Masa ya, Malaysia guna bahasa Melayu untuk setiap urusan rasmi negara. Bahawa dengan izin, charity begins. Bahasa Melayu boleh jadi bahasa kedua di ASEAN. Apa-apa yang baik tentang bahasa Melayu itu sepatutnya bermula di dalam negara kita terlebih dahulu, iaitu kita mementingkannya, kita memantapkannya dan segala macam yang lain. Tetapi sayangnya kita tidak ada legasi bahasa Melayu semasa. Ya, selalu kita berwacana ataupun naratif kita bahasa Melayu adalah lingua franca pada abad ke-16, bahasa Melayu penting. Itu legasi lampau yang tidak ada lagi sekarang. Dan bukan kita tidak ada. Selepas merdeka, kita membina legasi baru. Tetapi kita juga yang meruntuhkan. Yang cakap ini, guys, profesor, dia pakar dalam bidang bahasa. Antaranya PTSMI dan segala macam. Tetapi di Indonesia, legasi itu yang lampau itu, ya, kita semua bercakap tentang apa legasi lampau. Tetapi setelah mereka merdeka, malah sebelum mereka merdeka lagi, iaitu pada tahun 1928, mereka sudah mencipta bahasa Indonesia sebagai bahasa, guys, yang akan menyatu padukan rakyat Indonesia apabila merdeka nanti. Jadi dan setelah mereka merdeka pada tahun 45, legasi itu sampai hari ini bertambah kuat semakin hari. Jadi di Indonesia bukan saja setiap rakyatnya fasih berbahasa negara, mereka bangga, mereka sayang, mereka taat kepada bahasa negara. Tetapi begitu, di Malaysia ini malang sekali lah. Masih ada warga negara yang tak boleh berbahasa negara. Jadi ini sesuatu yang amat tidak betul, amat erti kerakyatan yang dipegang oleh mereka. Jadi saya kira kita harus selesaikan masalah di dalam negara terlebih dahulu sebelum kita mau menyebarluaskan bahasa Melayu itu ke tempat-tempat lain. Saya kira selagi di dalam negara kita itu bahasa Melayu tak dihormati oleh anak watannya sendiri, saya kira agak sukarlah untuk orang-orang luar ingin menghormati bahasa Melayu bersih. Mungkin ada betulnya, guys.
Oke guys, apa yang kita dengari daripada profesor ini tadi berkaitan bahasa Melayu, adakah wajar jadi bahasa ASEAN? Itu tajuk forum yang dibincangkan oleh profesor ini tadi. Jadi profesor ini, sebelum saya ulas sedikit berkenaan dengan bahasa ini sesuaikah digunakan di ASEAN, yaitu bahasa Melayu. Profesor ini adalah bernama Profesor Teo Kok Siong, ya. Dia ini Chinese. Dia ini mula mempelajari bahasa Melayu daripada tahun 1973 hingga sekarang ini. Nah, jadi apa yang diulas di forum ini tadi, kemungkinan ada benarnya guys. Bahasa Malaysia ini ataupun bahasa Melayu ini amat jauh lagi untuk dibawa ke satu taraf yang lebih tinggi, karena ramai rakyatnya yang masih lagi tidak fasih berbahasa Melayu dengan tepatnya. Berbeza pula dengan Indonesia, apa yang dikatakan oleh profesor ini tadi. Di Indonesia, bahasa Indonesia itu mula digunakan pada tahun 1948 lagi. Dan selepas mereka merdeka pada tahun 1945, mereka telah menggunakan bahasa Indonesia itu sebagai bahasa utama, bahasa perantara, dan bahasa untuk menyatu padukan rakyat, seperti kata profesor tadi. Dengan bahasa pun, bahasa Indonesia itu boleh menyatu padukan rakyat. Apalagi guys, bila Indonesia ini disentuh berkaitan peperangan, militer dan sebagainya lah, yang menyentuh nilai-nilai murni kebudayaan Indonesia, sudah tentu mereka lebih bersatu padu mengatasi segalanya. Tapi berlainan dengan di Malaysia guys. Nah, jadi di Malaysia ini masih juga ramai, tidak semualah yang tidak fasih. Sebenarnya masih ramai yang berbahasa Melayu, tetapi ramai juga yang tidak mengutamakan bahasa Melayu itu sebagai bahasa kebangsaan kita sendiri. Saya pun secara jujurnya tinggal di Malaysia ini, saya merasakan begitu. Sebab apa? Saya pernah berjumpa dengan orang kaya lah, orang kaya yang berada. Tapi bila bercakap dengan dia, dia bercakap bahasa Inggris guys. Dia tidak bercakap bahasa Melayu. Jadi saya pun rasa, macam terkesima lah. Jadi begitu. Dengan satu lagi ada yang di Chinese di sini dia menggunakan bahasa Cinanya, India dia menggunakan bahasa Indianya, tidak pasti berbahasa Melayu. Tetapi ada sesetengah tempat, contohnya di Sabah ini guys, ada pula yang menggunakan bahasa Melayu versi Sabah ini yang begitu tepat. Contohnya orang-orang dari Pakistan yang sudah tinggal lama sini selama 5 tahun, ada yang 10 tahun, pandai berbahasa Melayu dan juga bahasa tempatan sendiri. Contoh bahasa Bajau, bahasa Dusun, mereka fasih dengan bahasa itu. Walhal dia ini Pakistan, ataupun ada yang India, dia macam di kampung saya ada India, dia cukup fasih berbahasa Melayu, berbahasa Bajau, berbahasa Dusun. Bahasa-bahasa tempatan dia fasih guys. Jadi berlainan tempat, berlainan dia punya kebudayaan dan juga intonasi bahasa yang mereka memahaminya. Jadi tapi berbicara tadi berkaitan dengan Malaysia ini, bahasa Melayu ini, wajarkah digunakan sebagai bahasa yang peringkat lebih tinggi di ASEAN? Saya rasa secara jujurnya juga masih jauh lagi untuk capai ke tahap itu. Bukan saya tidak menidakkan bahwa bahasa Melayu tidak bagus. Bahasa Melayu ini, saya berbangga dengan saya warga Malaysia dan pandai berbahasa Melayu. Itu bahasa saya cukup berbangga. Tetapi untuk secara jujur ke level yang lebih tinggi itu kita perlu memerlukan usaha yang lebih lagi. Seperti mana Indonesia ini, dia telah bermula jauh daripada tahun 1948 sehingga sekarang mereka bersatu di dalam bahasa, apalagi di dalam lain-lainnya pun pasti mereka lebih jitu pendirian mereka. Tetapi yang lebih pentingnya dengan bahasa ini, walaupun kita bahasa Melayu, bahasa Cina, bahasa India, bahasa Iban, bahasa Indonesia, yang pentingnya kita serumpun tinggal di Nusantara ini, haruslah kita bersilaturahim, itu yang paling penting. Kita menjaga ketatasusiliaan, kebudayaan,
Dan saya juga memahami di Indonesia ini dia memiliki lebih 1000 suku kaum guys. Sebab penduduknya sudahlah 320 juta berbanding Malaysia hanya 30 juta saja guys. Jadi kalau perbezaan dari segi besarnya jiwa-jiwa di Malaysia dan juga di Indonesia ini amat jauh lah, mungkin 10-20 kali ganda lagi besar Indonesia itu. Jadi di Indonesia itu punya 1000 lebih suku kaum dan juga dia punya lebih 700 lebih bahasa di daerah itu. Wah, cukup banyak guys. Nah, itu menunjukkan bila bahasa Indonesia itu diutamakan, itu menjadi petanda bahwa Indonesia lebih memegang erat bahasa Indonesia itu sendiri. Oke guys, jika kalian punya pandangan, pendapat berkaitan dengan bahasa ini, boleh komentar di bawah guys. Oke, insya Allah kita berjumpa lagi guys di video yang akan datang. Salam silaturahim, salam serumpun, salam seduluran. Indonesia dan Malaysia itu bersaudara. Sekian, assalamualaikum, bye bye.